ayuk lokthung. Rituku bojak amani ha. Amani hai chini o ha. Khakla peheli salai jotono. Obono nini ani ha. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. Derokno mo wngkha Amravati School, West Ratanpur ni bisini bisingo, mo wngkha SB School. Hwnkhe chwng tini chini bubagrani birthday ni dino chwng joto je mansak school school o thangwi school ni student rok bai chwng malaimung panda, tai tini je thansani je mari o khorang no chwng joto jaga no tini chwng piri tonglaio. Ebong chini bubagra wngkha belai peaceful, belai kha kuar, belai kha kaham. Tai chini dophani bagwi belai samung khai tongmani bagwi chwng chini 186 king, chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur ni je o birthday, chwng Tiprasa rokni bagwi je masiha, Tiprasa rokni bagwi je samung khai tongnai, bini bagwi no chwng tini Kaitor thani surio. Chwng Isorni thani chwng mono tini sano, bubagrani ayuk teibo kolok wngthung, bubagrani umor teibo kolok wngthung, bo teibo chini dophani bagwi samung khaimano wngthung hwnwi no chwng tini thansani sal, thansa day, hai khe peace day chwng tini joto jagao no thangwi joto amchaini borok bai, lukuni borok bai chini bubagra bo chwngno omono message rio, norok school ni student rok malai di, borok chini future, chini thinang, chini thinang no jodi kwrak khai mankha hwnkhe chwngbo salsa kwrak wngnai. Chini itihas, chini laibuma school ni cherai rok sai maya hwnkhe chini o education omo bo ordek wngnai. Karon chwng sai mano, chini laibuma, chini itihas chwng chini school rogo chwng tamo ma poriya. Syllabus o kwrwi, obo chwng boyo pori manliya. Amoni bagwi chwng nangkha khe je mansak chini 186 king ni thousands of years ni chini laibuma ni chini itihas, oborok chwng sai manani nango. Kintu chwng tini chini laibuma chwng ma poriya. Chwng Bharatni joto jagani nini Aurangzeb theke suru khai Mughal ni chwng itihas ma porio. Chwng chini Akbar ni itihas ma porio. Phiyaba chini hao no soyong Hussein Shah sono mechenjak. Chini je chini o rajtontro je 1949 15 October je India bai merger wngnani swkangni itihas laibuma chwng tini ma porio. Tini chini monument rok kwbangma tongo. Chini bubagra khorni chini Ujjayanta Palace hai jaga, oborok tini chini borokni laibuma itihas rok chwng twrwk twrwk kwmai tongo. Chwng saimaya wngwi tongo, oborokno sinani bagwino chwng tini amchaini lukurok bai kaham khe malailai kok salaiwi chini cherairok, chini future, chini thinang, chini student rok bai chwng malai tini o kok salainani. Chwng oro tini Amravati school o cake ralaikha, tai khata kolom rok chwng baklaikha. Tei omo hai kheno Takarjola girls hostel tei boys hostel o bo chwng tini khata rok baklaikha, cake rok ralaikha. Jompuijola girls hostel o bo haino cake ralaikha, khata rok baklaikha, kolom rok baklaikha. Chini haino hai paithak tongnai Saint Mary's School, Jompuijola ganani Saint Mary's School o chwng aro thangwi last finally chwng kaisa cherairok bai kaham khe malai laiwi chini bubagrani birthday, chini bubagrani achaimani salno chwng joto bai baksa thansa khaiwi chwng uansuk kaham uansuk laiwi bini o birthday no chwng Isorni thani omo surio, Kaitorni thani omo surio, bubagrani umor tei kolok wngthung. Hambai sir.